quite different, 'cause now you've gone away. I feel alone these days. Wish I could call you in heaven and hear your voice again, and wish it never ends. I tell you hundreds of times that I love you, and I have never been the same since the day you've gone away. Hi ma, awa ko karon gasuot ko sa akong uniform na coverall. Kay ganahan kang makita na gasuot ko ani kay malipay ka. Karon nagtapok min tanan uban sa bugat ng kasing-kasing ug pasalamat sa imong kinabuhi haron mo goodbye nimo. Lisod kayo isulti na ng words ma. Bisan unsa pa akong edad, kanunay kong magpabilin nga imong anak. Last week lang, while nag-video call mi nilang daddy o Choki sa ospital. Nangagay lakanay, kita jud ko sa imong mata nga nitulo imong luwa ma. You were still fighting, still holding on. Nag-cut on me, nangabuyan ka. Bisan dili pa andam ang among kasing-kasing. Ma, sorry kay wala ko diya beside nimo. Tungod sa akong trabaho, sobra kalisod ang malayo diya ninyo. Pero wala na'y mas lisod pa na nga sa panahong nagkinanglan ka nako. Wala ko diya ma. Mauni na nga pain na nga I will carry forever. Ma, it break my heart that I cannot hold your hand. Dili na ko ka-kiss goodbye nimo, and most especially, I cannot walk beside you as we bring you to your final resting place. Pero mama, even I am far away, my heart never left you. Ma, nakaremember lang ko nung bata pa ko. Every time mong mata ko, nya dili ko kakita nimo dayon, kay muhilak ko. Kay abi na kong imo na kong gibiyaan. I was always looking for you, because even then, you were my comfort and my safety. Naapa ko'y usa na may duman sa panahong makasala ko. Tawgon dayon ko nimo samtang nagunit ka og stick na bitago nimo sa imong likod. Mahadlok kayo kumuduol nimo og moingon ko, ma, alikod sa kay kabalo kong naka-stick sa imong likod. Yan. Di jud kumuduol kay kabalo kong mabunalan ko nimo. Pero ma-thank you sa imong pagdisiplina. Karon makatawar jud ko maguna-una na nga makaila. Kay isud kaayo. Karon makatawar jud ko maguna-una na nga makaila. Kay sa likod sa imong pagdisiplina namo na ang gugma. Sa likod sa imong pagka-stricto na ang care. And behind every lesson was a mother who only wanted her child to grow right and strong. Ma, salamat kayo sa imong mga sakripisyo, sa mga gabi na nga wala kay paway o tulog, sa silent prayers, ug sa imong pag-love namo without asking for anything in return. Dili ka lang usa ka mama, ikaw akong balay, akong kusog, ug ikaw akong pinakadako nga grasya. Sorry ma, na nga sa mga panahong na busy ko. Samot na sa panahong need ko nimo, pero wala ko.
pasaylo ako na nga sa mga pulong na nga wala ko nako nasulti samtang naapa ka. Apan paliyaw gining lumimama. Gigugma ka kaayo, gigugma ka gihapon, og kanunay ka higugmaon. Even though you are no longer with us physically, you will live on in our hearts, in our memories, and in the values you taught us. Rest now, ma. Dili na nimo kinanglan mag-antos, makapawlay na ka sa tinuod ng kalimot. Rest now, ma. Dili na nimo kinanglan mag-antos, makapaway na ka sa tinuod ng kalinaw. Walay kasakit o kaguol. Salamat sa tanan, ma. I love you so much. I miss you every single day. Until we meet again, ma. Lisod ni kaayo para nako. Istorya karon. Pero again, goodbye sa pinakaunang babae sa akong kinabuhi. I love you, ma. Would you know my name if I saw you in heaven? Would it be the same if I saw you in heaven? I must be strong and carry on, 'cause I know I don't belong here in heaven. Would you hold my hand if I saw you in heaven? Would you help me